Mahāsatipaṭṭhānasutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kurūsu viharati Kammasadhammanāma gurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idaṃ bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyā domanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyā domanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyā domanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke bhiyā domanassaṃ. Uddeso niṭṭhito. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sosato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave dekkho bhamakāro vā bhamakārantevaasī vā dīghaṃ vā iñjanto dīghaṃ iñjāmīti pajānāti, rassaṃ vā iñjanto rassaṃ iñjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Iti iccetaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, iccetabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭiccsatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Ānāpānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punaccaparaṃ bhikkhave bhikkhu gacchanto vā gacchāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitohmīti pajānāti, nisinno vā nisinnohmīti pajānāti, sayāno vā sayānohmīti pajānāti. Yathā yathā vā panassa kāyo paṇihito hoti, tathā tathānaṃ pajānāti. Iti iccetaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, Ajjhattaṃ bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Ādikāyoti vā panassa sati paccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya. Aniṭṭhito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Iriyāpathapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti. Ālokite vilokite sampajānakārī hoti. Sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti. Saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti. Atīte pīte khāyite cāyite sampajānakārī hoti. Ussārapasāvakamme sampajānakārī hoti. Gate ṭhite nisinne sukate jāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Ādikāyoti vā panassa sati paccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya. Aniṭṭhito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Sampajānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ hnāru aṭṭhi aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sero medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave upadomukha puthulī pūrā nānāvihitassa diññassa seyyathīdaṃ sālīnaṃ vihīnaṃ mukhānaṃ māsānaṃ tilānaṃ taṇḍulānaṃ. Tamenaṃ cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya, ime sālī ime vihī ime mukhā ime māsā ime tilā ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ hnāru aṭṭhi aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Paṭikūlamanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpanihitaṃ dhātuto paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Seyyathāpi bhikkhave deho gogāṭako vā gogāṭakante vāti vā gāvaṃ vadhitvā cātumahāpaṭibhilāso vippasitvā nisinno atha. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpanihitaṃ dhātuto paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Dhātumanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suviṭṭhikāya saṭhitaṃ ekahamattaṃ vā dvihamattaṃ vā tihamattaṃ vā uddumātakaṃ vinīlakaṃ vipuppakajātaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suviṭṭhikāya saṭhitaṃ sākehi vā khiccamānaṃ kuḷalēhi vā khiccamānaṃ gijjhehi vā khiccamānaṃ kiṅkehi vā khiccamānaṃ sunakhehi vā khiccamānaṃ byaggehi vā khiccamānaṃ dīpehi vā khiccamānaṃ siṅgālehi vā khiccamānaṃ vividhehi vā bhāṇakajātehi khiccamānaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suviṭṭhikāya saṭhitaṃ acchikasiṅkhālikaṃ samaṃsalohitaṃ nārussambandhaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati. Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṭṭhitaṃ acchikasaṅkalikaṃ nimmantalohitamasitaṃ nārusambaddhaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti issatā vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, issatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati phassupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṭṭhitaṃ acchikasaṅkalikaṃ appagatamaṃsalohitaṃ nārusambaddhaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti issatā vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, issatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati phassupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṭṭhitaṃ acchikāni appagatasambaddhāni disā vidisā vikkhettāni aññena hatthaṭṭhikaṃ aññena pādaṭṭhikaṃ aññena gabbhakaṭṭhikaṃ aññena siṅghaṭṭhikaṃ aññena ūruṭṭhikaṃ aññena katiṭṭhikaṃ aññena phāsukkaṭṭhikaṃ aññena piṭṭhiṭṭhikaṃ aññena khandhaṭṭhikaṃ aññena kīvaṭṭhikaṃ aññena hanukaṭṭhikaṃ aññena dantaṭṭhikaṃ aññena sīsakatāhaṃ. So imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti issatā vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, issatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati phassupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ suvatthikāyasaṭṭhitaṃ acchikāni setāni siṅghavaṇṇapaṭibhāgāni. So imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti issatā vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, issatabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati phassupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punasaparaṃ bhikkhave bhikkhu Seyyathāpi pacceyya sarīraṃ suvatthikāya saṭhitaṃ, haṭṭhikāni puññakkhettāni cerovutthikāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniddhito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punacchaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi pacceyya sarīraṃ suvatthikāya saṭhitaṃ, haṭṭhikāni pūtīni sunakkajātāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃanatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniddhito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Nava suvatthikapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Suddhassa kāyānupassanā niṭṭhitā. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati, bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanā divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniddhito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Vedanānupassanā niṭṭhitā. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti, vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti, sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti, Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggatāṃ vā cittaṃ mahaggatāṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ amahaggataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati. Bahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittaṃ divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniddiṭṭho ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu citte cittānupassī viharati. Cittānupassanā niṭṭhitā. Kaṭhañca pana, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Kaṭhañca pana, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Idha, bhikkhave, bhikkhu chandaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ atthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ natthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa kāmachandassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ atthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ natthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ ṭhīnamiddhaṃ atthi me ajjhattaṃ ṭhīnamiddhanti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ ṭhīnamiddhaṃ natthi me ajjhattaṃ ṭhīnamiddhanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa ṭhīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa ṭhīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa ṭhīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ atthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Achandaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ natthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchāṃ atthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. asantaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ natthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Yathā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhamme dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhamme dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhamme dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhamme viharati, vayadhammānupassī vā dhamme viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhamme viharati. Atthi dhammā divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Nīvaraṇapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu? Idha bhikkhave bhikkhu iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa atthaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya atthaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya atthaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ atthaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa atthaṅgamoti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassā sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Khandhapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuṃ pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Gandhañca pajānāti, gandhe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, rase ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathāssa anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbañca pajānāti, yañca taduppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathāssa anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhammañca pajānāti, yañca taduppayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathāssa anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāssa uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathāssa pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ijjhataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ijjhatabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammādhivāpanassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, hatthū ijjhatikabāhiresu āyatanesu. Āyatanapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu? Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ ijjhataṃ satisambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ satisambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa vīriyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa vīriyasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ pītisambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ pītisambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ pītisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ passaddhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa passaddhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa Passati sambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tiṃsa pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa samādhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tiṃsa pajānāti. Yathā ca uppannassa samādhisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tiṃsa pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa uppādo hoti, tiṃsa pajānāti. Yathā ca uppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūrī hoti, tiṃsa pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Bojjhaṅgapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punassaparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu? Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Paṭhamabhāṇavāro niṭṭhito. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinipphati khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarā jīraṇatā khantissaṃ pālissaṃ valissatā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ? Yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuti savanatā bhedo antaradhānaṃ maccu maraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyasamucchedo, idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko? Yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanāsocitattaṃ, andho soko andho parisoko, ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo? Yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitattaṃ paridevittattaṃ, Ayaṃ vuccati, bhikkhave, paridevo. Katamañca, bhikkhave, dukkhaṃ? Yaṃ kho, bhikkhave, kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ ātātaṃ kāyasamphassānaṃ dukkhaṃ ātātaṃ vedayitaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhaṃ. Katamañca, bhikkhave, domanassaṃ? Yaṃ kho, bhikkhave, cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ ātātaṃ manosamphassānaṃ dukkhaṃ ātātaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati, bhikkhave, domanassaṃ. Katamo ca, bhikkhave, upāyāso? Yo kho, bhikkhave, aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, upāyāso. Katamo ca, bhikkhave, appiyehi sampayogo dukkho? Idha yattha te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti anatthakamā ahitakāmā aphāsukakāmā ayogakhemakamā, yā tehi satthiṃ saṅgati samāgamo sammodanaṃ vitthibhāvo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca, bhikkhave, piyehi vippayogo dukkho? Idha yattha te honti iṭṭhā kantā manāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakāmā hitakāmā phāsukakāmā yogakhemakamā, mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā amissā vā ñātī sālohitā vā, yā tehi satthiṃ asaṅgati asamāgamo asammodanaṃ avitthibhāvo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, piyehi vippayogo dukkho. Katamañca, bhikkhave, yaṃ pissaṃ na labhati tampi dukkhaṃ? Jātidhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ pissaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ pissaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ pissaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ pissaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ, bhikkhave, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā assāma, na ca vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ pissaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca, bhikkhave, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā? Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti, bhikkhave, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesa, bhikkhave, taṇhā kattha uppajjamānā uppajjati, kattha nivassamānā nivasati? Yaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivassamānā nivasati. Kiñca loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ? Cakkhuṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivassamānā nivasati. Sotaṃ loke, ghānaṃ loke, jivhā loke, kāyo loke, mano loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Rūpaloke, saddaloke, gandhaloke, rasaloke, phoṭṭhabbaloke, dhammaloke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Cakkhusamphassaca vedanā loke, sotasamphassaca vedanā loke, ghānasamphassaca vedanā loke, jivhāsamphassaca vedanā loke, kāyasamphassaca vedanā loke, manosamphassaca vedanā loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Rūpasaṃsedanā loke, saddasaṃsedanā loke, gandhasaṃsedanā loke, rasasaṃsedanā loke, phoṭṭhabbasaṃsedanā loke, dhammasaṃsedanā loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, itthaṃ nivissamānā nivissati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panesa bhikkhave taṇhā kattha pahīyamānā pahīyati, kattha nirujjhamānā nirujjhati? Yaṃ loke piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ cādarūpaṃ? Cakkhuloke piyarūpaṃ cādarūpaṃ, itthesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke, ghānaṃ loke, jivhā loke, kāyo loke, mano loke, piyarūpaṃ cādarūpaṃ, Itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpāloke saddāloke gandhāloke rasāloke phoṭṭhabbāloke dhammāloke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassa ca vedanā loke, sotasamphassa ca vedanā loke, ghānasamphassa ca vedanā loke, jivhāsamphassa ca vedanā loke, kāyasamphassa ca vedanā loke, manosamphassa ca vedanā loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaṃsedanā loke, saddasaṃsedanā loke, gandhasaṃsedanā loke, rasasaṃsedanā loke, phoṭṭhabbasaṃsedanā loke, dhammasaṃsedanā loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke, piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthetā taṇhā pahīyamānā pahīyati, itthaṃ nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca, bhikkhave, sammādiṭṭhi? Yaṃ kho, bhikkhave, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammādiṭṭhi. Katamo ca, bhikkhave, sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsaṅkappo. Katamā ca, bhikkhave, sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisūnāya vācāya veramaṇī, pharusāya vācāya veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvācā. Katamo ca, bhikkhave, sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammākammanto. Katamo ca, bhikkhave, sammāājīvo? Idha, bhikkhave, ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāājīvo. Katamo ca, bhikkhave, sammāvāyāmo? Idha, bhikkhave, bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya Chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, paṭṭahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya paññobhāvāya vipuḷāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, paṭṭahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvāyāmo. Katamā ca, bhikkhave, sammāsati? Idha, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke pahijādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke pahijādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke pahijādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke pahijādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsati. Katamo ca, bhikkhave, sammāsamādhi? Idha, bhikkhave, bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasāraṇaṃ cetaso ekkoṭibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Tato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyaṃ ācikkhati upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassādomanassānaṃ āṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsamādhi. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhāsatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, catūsu ariyasaccesu. Paccapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā niṭṭhitā. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satta vassāni, tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, satta vassāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya cha vassāni, piyāla pañca vassāni, cattāri vassāni, tīṇi vassāni, dve vassāni, ekaṃ vassaṃ. Tiṭṭhatu, bhikkhave, ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satta māsāni, tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu, bhikkhave, satta māsāni. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya cha māsāni, piyāla pañca māsāni, cattāri māsāni, tīṇi māsāni, dve māsāni, ekaṃ māsaṃ, aḍḍhamāsaṃ. Tiṭṭhatu, bhikkhave, aḍḍhamāso. Yo hi koci, bhikkhave, ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya sattāhaṃ, tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitāti. Ekāyano ayaṃ, bhikkhave, maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ āṭhaṅgamāya ñāyassādhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Itiyantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiṃ pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne kiṃsamattānaṃ bhikkhusahassānaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ nikhitaṃ.